Selamünaleyküm. Aleykümselam. Reis bir tane Kent Direnç Blue alabilir miyim ya? Biraz bozuk vereceğim ama problem olur mu senin için? Buyurun kardeşim. Bugünkü müşterimize özel. Bunu tekle durdurursan para tahsil etmiyoruz. Abi Instagram'da hep karşıma çıkıyordu. Allah'tan denk geldim, son param ha. Sıkıntı yok kardeşim. Çeviri tekle. Sigarayı aldım ben. Sigarayı al kardeşim. Kendimden eminim Durdurursan çünkü. Ücret almıyoruz.